بلاء الدنيا وبلاء الآخرة وشر الدنيا وشر الآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب بالله والوالدين والمسلمين آمين يا رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala shalawatil khamsa imadaddin. Asyhadu an la ilaha illallah rabbunal karim wa huwal qawiyyul matin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa syafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa qarrim wa azim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin ainil qaunain wa ala alihi wa ashabihi ajma'in al-zahirin ila yaumiddin. Amma ba'du. Muhammadun basyarun laqal basyar bal wa yaqutun bainal hajar. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana bijahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa aqulu lakum subhanallah wa bihamdih. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati, jamaah pengajian Masjid Babur Rahmah rahimakumullah wa hafidhakumullah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah di mana pada pagi hari ini kita bisa kembali berjumpa, bersilaturahim, memakmurkan rumah Allah di masjid. Kita sama-sama beriktikaf, kita sama-sama melaksanakan kewajiban berbunus dengan berjamaah, dan kita menunggu salat isyraq. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini menarik rahmat Allah Subhanahu wa taala, menjadi asbab semua hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah, menjadi asbab semua dosa dan kesalahan kita zahir dan batin diampuni oleh Allah. Dan mudah-mudahan ini sebuah catatan tanda semua kita meraih kelak husnul khatimah indal maut. Dan mudah-mudahan asbab dari hadir kita di tempat ini menjadikan semua anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat, menjadi hamba Allah yang salihin, yang salihat, min ahlil khair, min ahlil karamah wal istiqamah fi dini wa dunya wal akhirah ma'al lutuf wal afiyah. Amin Allahumma amin. Salawat dan salam tak pernah putus-putusnya kita hantarkan dan pasrahkan ke pangkuan junjungan yang mulia, junjungan agung, Nabi besar Sayyiduna wa Habibuna wa Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat-sahabat beliau, para kerabat, para pengikut beliau, tabi'in ila yaumiddin. Khasyin wal khasyiat rahimakumullah wa hafidhakumullah. Kita masih membicarakan bab at-targhib bil khusyu' fi shalah wa bi itmami arkaniha wa tarhibu minal harakah wal iltifat fi shalah. Pada pertemuan yang lalu kita barangkali sudah membicarakan bagaimana kedudukan salat ini, di mana salat yang kita lakukan ini adalah ibadah badaniyah yang paling istimewa. Karena di dalam salat ini mencakup semua rukun Islam. Di dalam salat ada syahadat. Apalagi ada tarikat menjelaskan kalau kita ini tasyahud,
hendaklah di dalam tasyahud itu ketika kita mengucapkan syahadatain tanpa napas. Jadi ketika kita ini asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Jangan berhinak di situ. Di dalam tarekat itu dijelaskan agar semua kalimat ini merasuk jiwa raga kita. Masuk ke setiap tulang belulang kita. Masuk ke setiap urat-urat kita. Masuk ke tiap helai bulu rambut yang ada di tubuh kita. Sehingga kelak karena kalimat ini tersimpan rapat dan rapi, kita kelak keluar dari alam semesta ini menjemput kematian dengan kalimat tauhid. Mudah ini menjadi ilmu manfaat. Jangan berhinak enak. Kebanyakan kita ini kan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad rasulullah. Jangan lagi. Jadi bilanya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad rasulullah. Hanya berhinak bersalawat don Rasulullah. Lalakian bibinian ini. Dilatih aja kena. Namun kada dilatih ini. Siup. Dikira kawan mau dipanak tuh. Kali ini karena serangan asma. Nah ini. Ini sebagian dari kehebatan salat. Di dalam salat ada rukun Islam, yaitu puasa. Karena di dalam salat tidak dibenarkan sebiji nasi pun, sedikit karak, pisang goreng pun, yang harus kita tangguh. Karena itu akan membatalkan ini salat. Karena di dalam salat berapa rakaat pun yang kita lakukan harus dalam keadaan berpuasa. Di dalam salat ada zakat. Apa makna zakat secara lugatan? Pembersih. Di dalam salat kita harus bersih. Pakaian, tempat. Jangan ada najis. Harus berwudu. Kada boleh, kada berwudu ini. Kadang orang kawan tekantut di rakaat keempat. Tatap sidin sembahyang. Jar kawan ikan tekantut batal. Enggak ada batal aku. Kenapa jar kawan? Ajaran mana pulang ini? Karena mulai awal di sini aku kada berwudu sembahyang leh. Cocok kayak kada batal. Kada sing wuduan. Di dalam salat ada haji. Di mana haji kita? Menghadap Ka'bah Baitullah. Masya Allah. Maka biarlah kita ini salat tersiuk-siuk. Sadar tanpa sadar. Ketika kita salat, sebenarnya kita mi'raj ke hadapan Allah. Karena sabda Nabi, as-salatu mi'rajul mu'min. Biar aja dulu. Nah, yang penting sembahyang. Karena pada hakikatnya ketika kita salat, ruh kita mi'raj. Ayo aja dulu gawian kada kakaruan tetap salat. Karena salat ini kelak akan menggiring seseorang. Karena Allah pasti menjelaskan inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Satu ketika walau di ujung kehidupannya menuju kematiannya, dia taubat dari kemungkaran, dia taubat dari fahsya, dari perbuatan-perbuatan buruk. Asal salat. Nah, jadi kada usah menghadang baik ini. Mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Mendengar kayak ini kan kalau sigar kita nih. Kayak ini kalinya sembahyang yang aku lakukan nih. Tetapi di dalam salat ini ada peraturan. Kada kawasa kehendak. Ada
Peraturan. Makin sempurna kita melakukan peraturan itu secara fikih dahulu, maka makin sempurna nilai salat kita. Umpama mengangkat takbir, sempurna kita. Walaupun angkatan takbir ini sunnah. Jangan bahwal ini. Ada yang kada betah takbiran, kada bah angkatan. Biar. Karena ini hukumnya sunnah. Tetapi sembahyangnya kada sempurna. Tetapi ketika kada sempurna tetap ngarannya ya. Cuman ini jangan berhenti di situ. Karena kita ketika salat ini terus mengejar apa? Jangan mengejar kuantitas. Karena kuantitas ini pada hakikatnya sama. Tuan guru 4 rakaat zuhur amun kada musafir. Kada tuan guru 4 rakaat zuhur kalau kada musafir. Sama, tetapi kualitasnya yang berbeda. Kayak ini kayaknya mangkat takbir. Nah kada dapat pahala sunatnya. Nyaman lah bu kada bersunat. Suaka ibu merasain kada bersunat. Kada. Sigaran melang urusan kada bersunat. Kadanya nyamanan makan pisang kada bakuyak. Coba pian rasakan enak makan pisang minuron, jangan bawa kuyakan. Nggak ada kesadakan nah. Nyaman bakuyak. Kayak ini kayaknya ngangkat takbir nah. Ya benar bitmen. Nah, yang sempurna harus kita kejar. Nah kayak apa yang sempurna ini angkatan takbir. Nah ayu hadhiya baina udunai. Ini jar Nabi. Ini satu riwayat harus berbetulan dengan 2 kupingnya. Dengan 2 talinganya. Nah berbetulan. Ininya harus menghadap kiblat. Makanya ditundukkan supaya ini menghadap kiblat. Jangan kayak ini taka langit. Nah, diranggangakan namun lalakian, dirampitakan namun bibinian. Karena lalakian sanangnya rampit. Nah, satu riwayat, kada boleh ini tak atas ini. Satu riwayat ayu hadhiya mangkibai. Ini satu riwayat. Jadi 2 pendapat. Kada ada 3 apalagi 4. Apa? Berbetulan dengan pundaknya. Jadi ada orang kayak ini. Bujur juga ini. Nah kada bujur kayak apa yuk? Digawi keduanya. Allahu Akbar. Nah ini kada bujur. Keduanya digawi. Allah. Kada bujur ini. Amun kayak ini bang. Makinnya kada bujur. Allahu Akbar. Ini bahan apa tahu ini. Baju nylon bahan api. Nah jadi bilanya kaina sami Allahu liman hamidah, mengangkat tangan, kada sampai ke sini. Ini kan batasnya yang terakhir. Tapi sidin sami Allahu liman hamidah, berarti sidin mengangkat tangan nang kada disuruh. Berbahaya gerakan ini. Minimal makruh apabila 3 kali gerakan berturut-turut yang muktamad maka salatnya batal. Banyak nih nang sami Allah liman hamidah. Bisa carian ada di masjid nih. Makanya lu indah ke belakang mun melihat wajib menegur. Cuma nang ditagur nih jangan sarik. Cuma nama nagurnya harus bijak. Nah, pandiri di warung berduaan. Jangan di tengah masjid betamparan habis kada jadi pengajian kita.
Kemudian ada pendapat angkatan takbiratul ihram yang pertama. Ini pikir leh. Ayo sedikit nah pada guru-guru bin sudah menjelaskan ini. Ini alim meretaan dan sedikit. Ada pendapat ini angkat takbir dulu. Hanya Allahu Akbar. Nah, supaya pas dulu. Hanya Allahu Akbar. Habis di sini. Jadi turunnya ini sudah dalam sembahyang. Pendapat. Ini yang paling abdal. Karena ini adalah mazhabnya Imam Nawawi. Diangkat dulu. Kemana mata ini? Mata harus jangan ke hadapan. Seakan-akan namun suhaka Makkah melihat Ka'bah. Allah. Jangan bertunduk. Karena udah sembahyang. Hanya mata ke tempat sujud. Ini kedua. Allahu Akbar. Nah. Allahu Akbar. Ke tempat sujud. Amunnya kada suah melihat Ka'bah. Allahu Akbar. Nah, cangangi gambar Ka'bah dulu. Karena di rumah ini yang paling bagus itu satu gambar kawitan. Gambar abah, gambar umah. Ini. Yang kedua gambar paguruan. Ini sauting-uting gambar paguruan kada bisian. Gambar kawitan kada ada juga. Bomber. Bonong bebulang aja berataan. Walaupun gak ada salah. Apalagi gambar Ariel Peter Pan aja. Nah ini hubungan gambar Caca Handika. Gambar kawitan, gambar paguruan, hanya gambar wali-wali, hanya gambar Ka'bah, hanya gambar Madinah. 5 ini cukup di rumah. Ini sebubuting kawitan nggak ada bisa gambar. Kenapa? Nah, sidin lagi halus, badu dua matian kawitan. Ada bisa gambar, jangan juga kayak ini ada gambar kawitan nih jangan kayak dulu. Aku jasidin, taulah lagu Ida Laila bila mendengar menangis. Kenapa? Karena ada lagunya nih tuh nggak diingat dulu nah. Lagunya nang ya Allah menangis tadi bang anak apa aja lagunya tuh. Aduh sampai ingatan itu nah. Oh ayah dan ibuku artinya aku nih anak haram mah ada kalau lagunya nih tuh. Gambar kawitan. Nah kayaknya gambar kawitan nah Uma Abah atau sini berdua suruh beragam gambar. Anda beli cangang Rabbi pilih wali daya Rabbi pilih wali daya Rabbi pilih wali daya. Enggak ada hilang rumah mainannya. Rumah siapa no lu hilang inilah. Amun humas ada udah. Nah ini layo pulang kita nah apa tadi lah nah ayo janah nah cangang nah ini satu riwayat ada satu riwayat yang kedua nah ketika Allahu Akbar mengangkat Allahu Akbar satu pendapat ada lagi nah satu pendapat yang lain Allahu Akbar. Ada lagi satu pendapat yang lain, Allahu Akbar. Hanya kayak ini. Habis itu dan lagi. Kadang-kadang Allah
Ada dan eta. Allah. Ambu. Ada aturan sembahyang. Ayo tanah. Wa an Uqbah ibni Amir radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ma min ahadin yataddau fayuhsin wudu'a fayusalli rak'atain yuqbilu biqalbihi wa wajhihi alaihima illa wajabat lahul jannah. Rawahu Ahmad wa Muslim wa Abu Daud wa Nasa'i au kama qala. Dari Uqbah ibnu Amir, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, tidak ada dari siapapun untuk dia yatawaddau berwudu. Nah, fayuhsinul wudu'a, dan dia wudunya bagus, sempurna, isbak. Nah, ini perlu pulang kita belajar nang wudu isbak itu nang kayak apa? Wudu isbak itu nang keempat mazhabnya ini kita gawi di dalam wudu. Nah ini nangaran sempurna. Nang kayak Imam Syafi'i batas wudu itu di mana tumbuh rambut nang kebanyakan orang. Ini nih panjangnya sampai ujung dagu. Lebarnya, nah ini kita mazhab Syafi'i. Ada mazhab yang lain berpendapat talinya adalah bagian dari muha. Jadi bilanya kada membasuh talinga ketika membasuh wajah kada sah wudunya. Nah, artinya ketika kita ini berwudu tapi talinga ketika membasuh wajah kada dibasuh, kada sempurna wudunya. Ada satu pendapat Imam Syafi'i 3 helai rambut ketika menyapu kepala sunat. Sebagian kecil aja lah. Ada nih pelajarannya. Nong khusus kayak apa caranya wudu kita ini sempurna. Karena bila wudu kita ini kada sempurna, kita berdoa habis berwudu, doa kita itu apabila sempurna membuka pintu surga nang 8. Makanya sunat ke atas mata cangang. Bila sempurna, amun kada sempurna, nah mata darban terbuka. Ada nih pelajarannya. Kita ini ketinggian kita mengaji ke Anur Muhammad, ke tata saupan, bau masih luput, sarek kulenek. Kada kawa ini kada belajar. Ada nang sepertiga kepala, hanya resah mazhab Imam Hanafi. Umpama ini 3 tangan, nah setangan ini basah, bagi 3. Ada yang berpendapat barataan kepala, hanya resah. Nah, ketika kita ini berwudu sakadar 3 helai rambut, ajar sah, tapi kada sempurna wudunya. Maka jar Nabi di sini fayuhsinul wudu. Ada yang menyatakan pulang bahwa talinga ini adalah bagian dari kepala. Maka ketika dia membasuh kepala, menyapu kepala, kada membuat talinga, kada sah wudunya. Nah, ketika kita berwudu, kada menyapu talinga, maka wudu kita kada sempurna, walaupun sah. Nah, makanya talinga ini sunat. Kenapa sunat? Karena talinya ini ada yang menyatakan bagian dari muha, ada yang menyatakan bagian dari kepala.
Makanya menyapu telinga ini wudhu nang sempurna jadi 9 kali. Basuh muha 3 kali. Ketika menyapu kepala 3 kali. Ketika sesudah menyapu kepala 3 kali. 9 telinganya. Angka hidup. Makanya wa ja'ala lakumus sam'a wal absara telinga. Nah, ada ini kada wudu ya Allah. Baku kumur kada. Istinsak kada. Basiwak kada. Amunnya wudu ini kada disapu, kada sampai batas wudu, artinya kada basah atau wudu, kada disapu, maka hukumnya wajib. Apabila kada basah sapuan bang, kada wajib. Tetapi ini menjadi sempurna wudunya. Nah, diserah dah. Kada kawan. Nah, maka jar Nabi apabila salah seorang dari kalian lalakian bibinian berwudu dan dia membaguskan wudunya, payusalli rakaatain dan dia sembahyang 2 rakaat. Sembahyang tahiyatul masjid kah? Sembahyang sunat subuh kah? Yang lebih baik dari dunia dan isinya. Allah. Kita nang sembahyang sunat subuh ini tadi nah panyugihnya seduniaan ini. Kenapa? Karena jar Nabi dengan keyakinan, makanya kita kada meninggal sampai sunat subuh, kita yakin lawan Nabi, kita percaya lawan Nabi. Orang-orang sufi kada memandang lagi dunia dan isinya itu pahalanya, yang dipandangnya adalah keyakinan dan kepercayaannya lawan Nabi itu nambah harga. Nah, lain pula. Amun kita nang awam nih biar dulu padilat amal. Tetapi ketika kita beramal kada memandang padilat itu lagi. Kenapa? Karena kita percaya lawan Nabi. Hatta hadis daib kita tetap percaya, apalagi sahih. Nilai kepercayaan dan iman ini yang lebih berharga dari apapun. Mudahan bisa dipahami. Nah, apalagi mulai bila sampai yang sunat subuh ini naman salat di alam wa alam lam yusifu bidzalikal yaumi alam jar Nabi au kamakal. Siapa sampai yang sunat subuh nih Fatihah membaca alam nasrah rakaat pertama, rakaat kedua alam tarakai, maka orang itu hari ini steril dari kesedihan. Jadi apa aja nang cager maulah inya sedih ditangkal oleh power sampai yang sunat subuh ini. Karena ujar Nabi tidak akan disentuh oleh penderitaan. Bila sampai yang sunat subuh menggunakan surah alam nasrah rakaat pertama, nang alam tarakai rakaat kedua. Ada lagi pendapat nang lain nang paling abdal itu tetap tahan dipukul, tahan dipahat. Qul ya ayyuhal kafirun qul huwallahu ahad. Untuk keadilan sosial bagi seluruh surah Al-Quran, kita baca rakaat pertama setelah alam nasrah, qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua setelah alam tarakai, kita baca qul huwallahu ahad. Kada akan pernah salah. Isuk gawi pulang kayak panah ditimpa penderitaan kita. Kada akan pernah. Ini hanya sampai yang sunat subuhnya. Bayangkan sampai yang subuhnya. Ini sunatnya jangan makai ini udah apalagi sampai yang subuhnya. Alhamdulillah. Nah kakak ini aja kita mengaji masuk ke akal kita, masuk ke hati kita. Ada ini bilang sampai karakun pengajian, saya ikung-ikung nggak ada paham. Mbak Bulik lucu bener kan gurunya anjir. Sama ya kan tuan guru palawak nenta. Jaka pastilah palawak nang di kiau kada maasanane. Nah berana ini. Nah apa yang terjadi? Tapi sambahyangnya dia menghadap dengan hati dan wajahnya. Oh, jadi hatinya menghadap dengan makna Al-Quran, dengan makna salat. Nang ada 6, bila 6 hal ini. Nah semalam menurut Al-Quran khusyuknya leh. Bila 6 hal ini menurut Ibnu Ghazali, maka sambahyang orang itu khusyuk, maka ada Al-Quran menyatakan qad aflahal mu'minun.
Bila ada 6 hal. Biqalbihi wa wajhihi. Nang kayapa nang 6 hal ini akan kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Apa yang terjadi? Illa wajabat lahul jannah. Orang itu jar Nabi wajib masuk surga. Allah. Ada data, ada barcode-nya enak. Bila orang ini sambahyang dalam keadaan berwudu nang baik, lalu dia sembahyang walau 2 rakaat, dia menghadap wajah dan hatinya kepada salat itu, maka dia dapat barcode wajib masuk surga. Bayangkan amun saben kalian sehari 5 waktu. Mudahan kita selamat beretaan. Mudahan anak keturunan kita beretaan. Jangan sampai kada sambahyang. Mudahan rekaman ini kayaknya didengar sampai anak cucu keturunan kita. Sehingga jadi ilmu yang manfaat. Kemudian wa an Abi Hurairah anna rajulan dakhalal masjida wa Rasulullah jalisun fi nahiyatil masjid. Ada laki-laki masuk Masjid Nabawi. Rasulullah duduk di buncung masjid. Apa yang terjadi dengan hadis ini? Kita akan bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Wallahu alam sawab. Faya ayyuhal mustaquna ila ru'yati jamali sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Faya ayyuhar rajuuna minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Mohon maaf, wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.